Mina elan Eestis. I am refugee in Estonia. Mina arvan, et kui siia tuleb mingi mustanahaline, türklane, tema nii pehmelt Eesti riigiga käima ei hakanud ka kohalik venelane. Venelasi ei saagi Eestisse integreerida. No minu arust venelastel on valged inimesed ja võib-olla ta on isegi hea, et siin Eestis elavad. Kongo работа нету. Põhimõtteliselt võiks ju küsida, kas ma olen rassist, eks ole. Kui me eksi, siis oli OECD uuring üks viimane, mis näitas üldiselt, et eestlased on ühed kõige ebatolerantsemad inimesed. Aga ega siis see, kus ütleb, neegri või mis nad mustanahalised, ega nad tüütegija ei ole, mis neil viga elab? Millise sõnumiga ma peaksin nüüd tagasi minema? Varjupaiga taotlejate arv on tõusnud. Eestlastel oleks vaja lahti saada sellest hirmust, et nende kultuur lihtsalt kaob ära. Ütleme, venelane on agressiivne, sa suudab immigrante tagasi hoida, ütleme igast muhameelisi neegrid. Black man. Mis mul on puudu, et teha minust eestlane sama väärt nagu sina? See multikultiga on kaput küll. Euroopa unistus on heaolu ühiskond, kus ülalpeetava meelelaadiga on võimalik elada palju lahedamalt kui oma kodumaal. Meil on praegu monoetniline riik. Selles ongi meie viga. Viimaste uuringute kohaselt on Eesti üks sallimatumaid arenenud majandusega riike maamuna peal. Kuna sõda, nälg ja avanenud piirid on pannud maailma rahvad liikvele, siis koputavad võõrad ka juba meie uksele. Tänases Kanal 2 erisaates Mustvalge Eesti küsime, kus peituvad eestlaste võõraviha juured. Kas Eestit ootab ees massiline immigrantide pealetung? Kuidas käib juba Eestis elavate tumedanahaliste käsi? Ning mis põhjusel tahavad niivõrd paljud vene noored kodu Eestist lahkuda? Püsige meiega. Minu arust venelastel on valged inimesed ja võib-olla ta on isegi hea, et siin Eestis elavad. Et ütleme, venelane on agressiivne, sa suudab immigrante tagasi hoida, ütleme igast muhameelisi neegrid. Et venelane läheb lihtsalt vastu kaela mõnele ülbemale, et eestlane kuidagi poeb peitu selles mõttes. Mina arvan, et kui siia tuleb mingi mustanahaline, türklane, tema nii pehmelt Eesti riigiga käima ei hakanud ka kohalik venelane. Nagu praegu paljud räägivadki, et te veel kahetsete. Te hakkate veel tuletama meelde, kui head olid venelased kohalikud. Aga selleks, et kohtuda asüüli taotlevate tuleviku eestlastega, tuleb meil sõita Ida-Virumaale, Illuka valda. Seal on üks metsatukk ja siis paremat kätt peale metsatukka hakkab nagu siuke hoonete kompleks paistma. Valla asukad ise põgenikega eriti kokku ei puutu. Vanaisa teadsa sellest, ma olen lihtsalt kuulnud ja ajalehest lugenud. Ma olen kuulnud, et seal nad elavad ikka ja valluvad neid. Uurime kohalikelt, mida teavad nemad Illuka põgenikelaagrist. Mis kasu Eesti riigil põgenikest olla võiks? Vaevalt küll, et neil kasu on midagi. Ei usu, et mingi kasu on. Sest meil nii palju on inimesi, kes on ise nagu töötu ja siis need emigrantid, kas nad aitavad või? Eks me peame need ikka üleval pidama, kui nad siia on saabunud. Tänasel päeval paljuski Aafrikas on tekkinud niisugune legend, et kui sa pääsed Euroopasse, siis sa pääsed heaolu juurde. Sa pääsed rikkuse ligi ja võib-olla kõige ilmekamalt ütles seda üks noor neegri, noormees. Ja ta ütles, et miks ma tulin Euroopasse. Et mulle on kogu aeg räägitud, et kui sa jõuad Euroopasse, siis antakse sulle mobiiltelefoni auto. Ühes väikses Eesti linnas, kus minul on olnud hää. Tere tulemast Illuka vallas asuvasse jaama külla, kus kohalike elanike jaoks on mustanahalise inimese nägemine igapäevane asi. Nimelt käivad varjupaiga taotlejad küla ainsas poes sisseoste tegemas. Но люди очень хорошие. К сожалению, к ним относятся очень плохо. К ним относятся очень плохо. Их не очень любят, потому что, как это сказать? В актуальной камере будут показывать. Ну и что? Нет. Наташа, держите себя в руках. Я не расист и этот самый, не реформист. Однако доволен, что у нас есть такие люди, с ними можно пообщаться. Прекрасные взаимоотношения. Очень культурные, любят своих семей. Ну а что еще хорошего сказать? Могу плохое сказать. У них кухня очень острая.
Igale varjupaiga taotlejale antakse kuus 84 €. Kuna keskuses söökla puudub, ostavad pagulased selle raha eest endale peamiselt toiduaineid. Valdav osa siinsetest põgenikest on tulnud Kongost ja Kamerunist. Kuid on ka inguše, afgaane, pakistanlasi ning koguni üks Bangladeshi hindu. Uurime, mis põhjustel nad kodumaalt lahkusid. I come here because I have a problem in my country. Big problem in Cameroon. Serious problem. So I want just to get protection. Mis probleemidest täpsemalt jutt käib, sellest ei räägi aga keegi. So many problems, my friend. I don't know how I can explain you. I have one problem. That's a problem just make that my reason for left my country. But I don't know to speak so much long. But it's long story. Is it political? Yeah, it's a problem political. It's a problem from political. Yeah. But aga võib-olla polegi probleemi. Ma ei tea, kuivõrd poliitiliselt korrektne see teie saade on, aga paraku on kogu selles illegaalse immigratsioonis ikkagi üsna palju pettust sees, sellepärast et need inimesed, kes tulevad, nad maksavad selle eest raha, et need inimkauplejad nad kohale toovad, sokutavad üle piiri ja siis neid instrueeritakse väga täpselt, mida nad peavad ütlema, et kui sa käid täpselt nende paragrahvide alla, et siis sul on võimalus saada, ütleme, kas elamisluba või jääda Euroopasse ja saada sotsiaaltoetusi ja olla ülalpeetavad Euroopas ja kui sa neid rikud, siis sind võidakse välja saata ja eks siis need inimesed oma selle legendi selle järgi kohandavad, aga see legend ei vasta ju tegelikkusele. See tähendab seda, et selles legendis on sees pettus, aga kuidas imetatakse neid inimesi, kes pettusega tegelevad, need on ju pettised. Et eraldada terad sõkaldest, peavad kõik varjupaiga taotlejad 2 korda pealinnas intervjuul käima. Inimesed otsivad paremat elu. Nad tulevad Euroopasse, kus on võib-olla natukene lihtsam tööd leida, nad saavad rohkem raha selle eest, sellepärast nad saavadki oma keelduvad otsused kätte, kuna meie jaoks ei ole põhjus, miks inimene väärib rahvusvahelist kaitset. Ja loomulikult nad väidavad, et oma päritoluriigis on väga suur probleem, on tööpuudus, on vaesus ja nii edasi. Aga kahjuks puhtalt selle tõttu me ei saa neid Eestisse jätta. Illuka vastuvõtukeskus suudab majutada kuni 35 inimest ning sealsed elutingimused teevad silmad ette nii mõnelegi kodutute varjupaigale Eestis. I stay here and another friend stay here. Yes, I'm religious. In the moment I can't come back on Congo, but I'm somebody look to kill me. I can't come back. I can't come back now. Now, excuse me, I want to go in the hospital because I feel so bad. Kui me räägime konkreetselt Kongost, siis need Kongost tulijad on kõik majanduspõgenikud, aga neil on selgelt öeldud, nad ei tohi seda öelda. Nad peavad rääkima sellest, et seal on mingisugune poliitilised konfliktid ja nende elu on ohus. Viimased aastad on küll seal rahulikum olnud, jah. Et ma ise just käisin seal. Mina olin seal ja midagi viga, tõesti, et on võimalik, võib-olla ma isegi läheks tagasi mingiks ajaks seal. Ei olnud, vähemalt mina ei näinud nagu midagi halba niimoodi, et ma ei saa elada umbes, et sellise kellaaeg umbes peab kodus olema või sa kardad oma turvalisuse pärast. Kongo on sama suur kui Lääne-Euroopa, ju seal mõnes servas mingi probleem on, aga kui me võtame Venemaa, seal nii mõneski servas on probleem, siis me peaksime iga venelase ju vastu võtmast. Ütleme, meil on seal Põhja-Kaukaasias mingi väga suur probleem. Euroopas paremat elu otsivatest 3. maailma riikide kodanikest on saanud kurjategijatele tõeline kullasoon. Hinnanguliselt peetakse inimkaubandust üheks kõige tasuvamaks riskifaktori poolest organiseeritud kuritegevuse majandusharuks, kuna riske on seal vähe. Narkootikumidega on probleem, kas kaup jõuab kohale, kas raha jõuab kohale. Inimeste puhul reeglina võetakse maks ette ja kui ka sihtmärki ei jõuta, organiseerijate mõistes pole probleemi, inimeste mõistes on probleem. Meil on olnud inimkaubanduste ohvreid ja meie oleme üritanud tuvastada
ja ma tean täpselt, et Soomes on olnud kohtuasi, kus konkreetselt meie inimkaubanduse ohver oli seotud ja ta oli tunnistajana seal. Nii et see on väga suur probleem loomulikult, hästi paljud kurdavad, et neile lubatakse näiteks, et nad jõuavad Prantsusmaale, tegelikult need jäetakse siia Eestisse, võetakse kogu raha, dokumendid ära, et siis loomulikult inimestel ei olegi muud võimalus, kui nad paluvad siit varjupaika, kuigi tegelikult võib-olla need olid hoopis teised plaanid. No Eestisse ei taheta tulla, sellepärast, et meil seda laadi ülemäärast sotsiaalset hoolekandesüsteemi ju ei ole. Aga ega siis see, kus ütleb, neegri või mis nad mustanahalised, ega nad töötegija ei ole, mis neil viga elab, neil on kõik olema. Pandva määnegi lehtedest onnikase püsty, sükkom kokilki puu otsast tule, ütleme banaani. No banaaniga toidad ju väga hästi hinnast. Me muidugi ei ostagi banaani, mis või kartukit. Kuid kas illuka mehed on ka kõvad töörügajad? Milline on nende kvalifikatsioon ja mis ametit nad kodumaal pidasid? No, me I never working. No, I don't have job in Congo. Kongo rabota neto. Sõbra meeldetuletuse peale meenub äkitselt kõigile, et nad on kõvad mehaanikud. Mekaanik. Pärast pausi. Eestlased on ühed kõige ebatolerantsemad inimesed. Ma võin täpselt samamoodi sinu käest küsida, et kas sa vihkad siga? Ei ole finis. Pärast seda oli neeger kadunud ja pole enam Võrus nähtud. No ma ei usu, et eestlane on palju suurem võõra vihkaja on kõik teised Euroopa rahvad. Estonia, teda normal. And on boy and smoke. Eesti kodakondsus nii lihtsalt ei tule. Kuid kas illuka mehed on ka kõvad töörügajad? No, me I never working. Sõbra meeldetuletuse peale meenub äkitselt kõigile, et nad on kõvad mehaanikud. Mekaanik. Kuid nüüd illuka põgenikelaagri libamehaanikute juurest tagasi pealinna. Saage tuttavaks Fekaduga. See Etioopiast pärit kõva töömees tunneb rongimootoreid nagu oma käe viitesõrme. Siin on reisijate vedurong on siin. Ja siis masinaruum on see ja rongijuhkabin on seal. В принципе, мы с этим человеком уже работаем совместно около 10 лет. И за это время никаких нареканий с нашей стороны связано ни с трудовой дисциплиной, ни с качеством выполненных работ у нас не возникало. В принципе, я был бы очень рад, что если люди с таким мировоззрением и с таким отношением к работе, таких людей у нас как можно было больше. Vaatamata sellele, et 20 aastat Eestis elanud ja töötanud Fekadu räägib puhast eesti keelt, pole tal ikkagi kodakondsust. Ei, Eesti kodakondsus nii lihtsalt ei tule. Mäletan, üks härra Nutt oli riigikogulane, kes ütles, Eesti Vabariigi passi ei ole kingitust, ta ütles. Räägi sellest, te olete meile ise need dokumendid esitanud, kus on see kodakondsus Etioopia. Selles mõttes me ei saa, on ikka, meil on... Aga milles siis probleem? On ju Fekadu edukalt sooritanud kõik Eesti kodakondsuse saamiseks vajalikud eksamid. Probleem on selles, et Eesti kodakondsuse seaduses on selline säte, et kui inimene soovib naturaliseeruda, siis ta peab oma eelmisest kodakondsusest olema vabastatud. Ta võib meile tuua siis kahesuguse tõendi, et kas ta vabastatakse Eesti kodakondsuse saamisel või ta on juba vabastatud. Tema puhul seda tõendit meile tänaseks toodud ei ole. Ja Vabariigi Valitsus on tema suhtes teinud tingimuslik otsus ja selles mõttes on poliitiline otsus olemas, et ta on need kõik tingimused täitnud, mis Eesti kodakondsuse saamiseks vaja on. Üksnes puudu on see tõend. Ja tema väidete kohaselt siis selle tõendi saamine Etiopiast on keeruline või õigemini Etioopia riigi pädevad asutused lihtsalt seda tõendit välja ei anna. Aga meie valitsusasutusena ei saa jälle eirata Vabariigi Valitsuse korraldust, kus on selgesti öeldud, et tema kodakondsuse otsus jõustub seejärel, kui on toodud vabastust tema eelmisest kodakondsusest. Etioopia saatkonda helistasite? Stockholmi... Aga mis nad teile siis suuliselt väitsid? Nad enne ütlesid mulle, miks sina helistad meil? Ka Eesti riigiga ametlikult ei ole Etioopia riik suhel. Nad ei ole meie kirjadele vastanud. Nad ei ole meile öelnud, et ta on vaba või ei ole vaba sellest kodakondsusest. Võib-olla ei peagi protseduure tegema. Meile lihtsalt pole seda teada.
Ainukene võimalus oleks minna Etioopia saatkonda Stockholmis, kuid on oht, et kodusõja keerises riigist lahkunud mereväe ohvitser Fekadu võidakse Etioopia võimude poolt lihtsalt kinni võtta. Olukord on keeruline, kuid Fekadu ja tema abikaasa ei jäta jonni ning jätkavad võitlust. Говоришь по-русски? Чуть-чуть. Ага. И что ты думаешь о жизни в Эстонии? Эстония, это нормально. Эстония нормально. I never know one country on the name of Estonian. I just take my flight and stay in Russian just 5 months. Reeglina migratsiooniteed valitakse kõige lihtsamad, et Venemaaga ja Lätiga meil on roheline piir, ehk siis sealt on kõige lihtsam ebaseaduslikult piiri ületada. Kui tahetakse õhuteed kaudu Eestisse tulla, siis peab riskima sellega, et võib-olla ei lasta lennukisse, kuna dokumendid on puudulikud, puudub viisa. Meretee on veel keerulisem, siis peab juba olema organiseeritud meretransport, et sellised situatsioonid, kus näiteks Prantsusmaalt ja Belgialt sadamate kaudu liigutakse Suurbritanniasse. Eestis seda ei ole. Eesti on laevaühendus Soomega ja Eestisse tulevad peamiselt ikkagi kas kruiisilaevad või siis transpordilaevad, et sellist praamiühendust meil teiste riikidega ei ole. Kui küsida niimoodi, et millal on oodata Tallinnasse suuremat aafriklaste tulva ja püsivat aafriklaste kontingenti, siis tõenäoliselt pärast seda, kui Tallinnas rajatakse metroo, sest meie novembri sajud ei sobi ka Euroopa lõunapoolsetele rahvastele ja meie kliima on selline, aga kui me vaatame Põhjamaid, siis ainult nendes linnades, kus on metroo, kus on püsitehiskliima ka väga kehvadel aastaaegadel, seal suudetakse püsima jääda. Kas Eesti ühiskond on üldse valmis immigrantide vastuvõtuks? Kahjuks ei. Et seda näitavad nii paljud uuringud, et kahjuks tõesti ei ole oma tutvusringkonnas näen seda, et ei olda. Sellest on väga kahju, sest seda raskem on neil integreeruda. Kui neil on raske integreeruda, siis loomulikult nad lõpuks moodustavad oma grupid ja see on tõesti juba siis Eesti ühiskonnale veel raskem taluda. Kui me eksi, siis oli OECD uuring üks viimane, mis näitas üldiselt, et eestlased on ühed kõige ebatolerantsemad inimesed. Põhimõtteliselt võiks ju küsida, kas ma olen rassist, eks ole. Ma võin täpselt samamoodi sinu käest küsida, et kas sa vihkad siga? Ei vihka. Hetkeni, kui ta ei koli sinu korterisse ja siga ei vihka sind hetkeni, kui sa ei koli tema sulgu. Mul üks hea sõber oli siuke juhus, et oli üks neeger marsnud Bossvehterisse, purjus oli ka 3 blondiiniga ja hakkas seal midagi norima. Mul sõber just Norrast tulnud veel, neist neegritest oli juba Villanõus töös ja see ülbamine hakkas kuidagi närvidele käima, pani ta kohe plaksi ära, see lendas sinna muidugi leti alla ja siis pärast seda oli neeger kadunud ja pole enam Võrus nähtud. Valge inimene on rikkunud ära terve Aafrika, ta on pannud inimesed sealt välja jooksma, ta on neid ise välja vedanud, sama toimub Araabia maailmaga. Kust tulevad põgenikud? Kõigepealt läheb NATO demokraatiaga, siis jookseb rahvas välja, siis on vaja neid siia vastu võtta. Nii nagu ütleme Tony Blair ja Gordon Browni, mis oli Blue Card, toodi sisse Aafrika ehitajaid. No näidake mulle aafriklaste ehitatud pilvelõhkujaid, mida Londonisse kannataks ka ehitada. Euroopa jaguneb tegelikult 2 ossa. Lääne-Euroopa ehk koloniaalne Euroopa ja Ida-Euroopa ehk mitte koloniaalne Euroopa. Ja Lääne-Euroopas pärast koloniaalsüsteemi lagunemist oli teatud periood mingi iseäralik süütunne, et nad on neid kolooniaid nagu ekspluateerinud ja koloniaalvalitsemisest on tekkinud järelmid, mille puhul endistel emamaadel on teatud kohustused ja kui need kolooniatest said iseseisvad riigid, siis ju ikkagi emamaad pikalt andsid ju majanduslikku ja tehnilist ja muud abi, aga juba üsna varsti selgus, et see abi varastatakse ära ja nendest riikidest ei saanud ju euroopalikke riike. Aga ehk on just erinevad kultuurid ja rahvused need, mis kodu Eestist euroopalikuma riigi teeksid? Ei, no ühes mõttes muidugi võib-olla see on väga tore, et see multikultuuriline nagu selline kultuur, aga üldiselt miks nad peavad need mustnahalised ikka olema, miks? Mis mul on puudu, et teha minust eestlane sama väärt nagu sina?
Mina käisin, ma lõpetasin 9. klassis. Ma lõpetasin Kehtna majandustehnoloogia kooli, ma sain oma diplomi. Siis öeldi mulle, et ole sõjaväkke minna. Ma käisin sõjaväesse ja nüüd ma töötan. Ja ma töötan Eestis, Tallinnas, maksan oma maksud. Kas eestlased on siis tõepoolest nii suured võõravihkajad, nagu uuringud näitavad? Eestlased on väga salivad inimesed, lihtsalt nad kardavad, mis on uus. Kui võtame Eesti ajalugu, siin on kogu aeg olnud midagi ja nüüd kas inimesed jälle kardavad, et äkki tuuakse ja jälle võetakse koha ära, et muidugi ma arvan, see on normaalne. Kuid ka baarmani ametit pidavat Igorit on Eestis nahavärvi pärast mõnitatud. Kasutatakse kohe, et kuule neeger, tee mulle joogi ja see on jälle see, et kui ta ütleb seda, minu jaoks on see, et ta võib-olla lihtsalt, sorry, ta võib-olla ei tea mu nime. Ja siis ma nagu tegevus vastan ja oota, küll neeger teeb sulle, aga raune maha. Ning suhtumine moslemitessegi on Eestis üsnagi mustvalge. Oh, you are bomb blaster. You are bomb blaster. If we are bomb blaster, if we know bomb blaster, if we are doing like this, why we ran from our country and come here? So it's very hard because few people, we are same a human. We want to live as a human. And we are not any kind of animals. Kui ma lähen natukene öösel võib-olla siit seal nagu tänava peale, narkomaanid, nemad natukene räägivad äkka nagu, vaata, mina olen must või midagi, räägivad nagu, niimoodi trammi peale niimoodi vaatab ja... Kõige rohkem immigrante elab Tallinnas. Mida arvatakse eestlaste võõravihast palju vihatud Tallinna televisioonis? Õige kanal on. Kanal 2 ei ole mitte. No ma ei usu, et eestlane nüüd palju suurem võõravihkaja on kõik teised Euroopa rahvad. Muidugi, kui vaadata Põhjamaade kogemust, eks sealgi oli ju kuskil 60. aastatel palju tõrjuvam suhtumine, nüüd on nagu hakatud leppima sellega või on omaks võetud seda, et sul keegi purkas kõnnib tänaval. Vaatame kas või näiteks, kuidas on läinud meie lähinaabritel, soomlastel, rootslastel. Seal on juba terved linnaosad, kuhu põliselanikud ei julge minna. Ja miks me peaksime tahtma siis selliseid migrante siia? Ja kes jutlustab multikultuursust, eks mingu elagu näiteks või liikugu kas või paar tundi sellises linnaosas Soomes või Rootsis mõnes suurlinnas. Ja kui ta pärast seda elusana välja tuleb, siis ta räägib kindlasti teist juttu. That somebody stays so strange. If you say, black man, is that your country? Fuck you like that. But I don't know if Estonian is a racist. Me, I don't see the problem of racist here. Kuskil miskit toimub, eestlased. Kui miskit ei toimu, eestlased. Taome kulmud rulli, eestlased. Vaja leida lolli, eestlased. Ma siiski loodan, et enamus eestlasi ei ole tegelikult vaenulikud nagu võõraste suhtes. Kuigi jah, me oleme siin kuulnud küll igasuguseid juhtumeid, kus mingisugused, ma ei tea ennast, mingiteks natsideks või skinheadideks pidavad mingisugused töötud tainepead, kellel muud ei ole teha, annavad mingile, ma ei tea, natukene teist tooni nahavärviga inimesele lihtsalt naljaviluks kuskil, ma ei tea, jalaga tagumikku või mis iganes. See on nagu täiesti jabur nagu. Ma usun, et eestlased on siiski küllaltki tolerantsed, aga võib-olla see hakkab nagu välja paistma siis, kui see selline immigratsioon nagu lähebki massiliseks. Varjupaiga taotlejate arv tõuseb Eestis aga iga aastaga. Kõige rohkem praegu on meil olnud 2009. aastal taotlejaid, neid oli kokku 36 tükki. 2010. aastal on see arv natukene kahanenud, aga nüüd selle aasta esimesel poolel me juba oleme jõudnud eelmise aasta tasandile, et sama palju on ehk 30 tükki. Need põgenikud, kes aga korra Tallinna linnamelu nuusutanud on, pole enam eluga äärealal põrmugi rahul. Like yes, Caen is good, Tallinn. Good. And you look no good. Mosquito in the forest. No people forest. That's all. My friend, I'm come from prison. I don't know why Estonia put me in prison. Okay? Is this prison? Yes. Like
came in last December, and winter time is very difficult for us in this place, because this place, you know, is very far from city, and not every time go bus from here, only 3-4 times in a week. Puudustena kindlasti, mida nad ka ise välja toovad, millega oma töös oleme kokku puutunud, on kindlasti see, et see keskkond, et siin on väga raske integreeruda. Ehk et inimestel, kes tulevad siia, neil on vaja integreeruda, et edaspidi Eestis hakkama saada, kes saavad pagulastaatuse. Et siinses olukorras tihtipeale jah, et me näeme seda, et inimeste meeleolud langevad iga kuuga lisaks oma enda probleemidele, et ka see, et siin on väga üksildane olla. Kas peaksime tõesti varjupaiga taotlejate tuju tõstma ning nad illukalt Tallinnasse ümber kolima? Eesti riik minu arvates on käitunud väga õieti selles mõttes, et seal ongi põgenikelaager ja põgenikelaager ongi see koht, kus inimesed ootavad otsust selle üle, kas nad saadetakse tagasi, kust nad tulid või siis neile antakse varjupaik, kui nad seda taotlevad. Asüülitaotlejate liikumisvabadust illukal rangelt piiratud ei ole. Iga päev jookseb Bangladeshist pärit hindu Sabaya Sashi Sarder Jaamaküla kauplusesse ning tagasi. Täna menüüs piima- ja tubakatooted. Packet of milk, please. Milk? Yes. And a packet of cigarettes. I'm doing poor and smoke. Okay, no problem. I don't understand what you said, but easy, you want to easy, smoke? Easy. Yeah. So there's the last one left there. You can have it, no problem. No problem. Yes, you can have it. Easy. So, you are from that house, isn't it? Huh? Just. Ah. All the ducks. Oh, pipe, you smoke? Mm-hmm. Good. Very good. Is your daughter? People. Oh. Nice hat. Nice. Могу тебе подарить? No, thank you. Thank you very much. Üks asi on see, et esiteks Eestisse võrreldes teiste Euroopa Liidu riikidega tuleb meil praktiliselt kõige vähem varjupaiga taotlejaid üldiselt. Üldse Euroopas tegelikult varjupaika saab kuskil 80%, varjupaiga taotlejatest saab 80% eitava vastuse varjupaiga taotlusele, ehk siis nad ei ole varjupaiga konventsiooni mõistes põgenikud, kes vajavad rahvusvahelist kaitset tagakiusamise tõttu. Selles suhtes raskeid hetki on olnud küll selles töös, et inimesi ikkagi läheb tagasi, siis nagu ma ütlesin, see on osaliselt ka inimeselt inimesele töö, et sa saad lähedaseks nendega, sa õpid neid tundma ja mõne puhul on tõesti ikkagi väga kahju. Aafrikast pärit põgenik Roosevelt saab teada, et tema varjupaiga taotlust ei rahuldata. I'm trying to make the court appeal. I know what I left there, so it's dead. What again? Your life finished. What you wait again? What do you expect? Pärast pausi. Venelaste see suhtumine, see peab lihtsalt uus põlvkond peal kasvama, kelle vana ei saa jutusta neile, kuidas neid Sibirisse saadeti. Venelased, ma ei tea, õppigu eesti keel ära. Тут работа сложно найти русскому человеку, потому что надо знать хорошо язык эстонский. Unfortunately, everyone wants to practice their English with me, so I'm not able to practice my Estonian with other people. Ja me tutuksime üksteisele internetis. Võib-olla ema natukene kartis, see on loomulik. Tütar läheb kuskile kaugele maale. Пускай приедут, но не работать не будут. See multikultiga on kaput küll. Esimese juuli seisuga oli Eestis kehtivaid elamislube ja elamisõigusi kokku 212 631. Olgu öeldud, et elamisõigusi antakse Euroopa Liidu riikide kodanikele, elamislube aga kolmandate riikide kodanikele. Viimaste hulka kuulub ka Indiast pärit väikeettevõtja Francis, tal on Eesti naine ning 3 toredat last. Vaata, kes tuli. Tulge lapsed. Vaadake, kes tuli. Kodu tuli. Tere! Mina oli Iisraelist tüütsin. Naine oli naine Orust, Annika, tema nimi on. Ja me tutuksime üksteisele internetis.
Shadi.com Bharat matrimony sites. Võib-olla ema natukene kartis, no see on loomulik. Tütar läheb kuskile kaugele maale ja ta ei ole veel kohtunud ka siis tulevase väimehega, et siis on natukene ikka hirm naha vahel. Aga... Meil on erinevalt culture, nagu meil on väga kõrge culture, nagu mees on kõik ei pea nagu kõik olla. Naisi on maa nagu. Ja siit ma näen naisi on pia ja nagu kõik lapsed ja kõik nagu emma poole siit on nagu eestlased niimoodi, aga meil ei ole niimoodi. Meil on isa on kõik nagu esimene asi Indiast nagu. Francis ja Annika perefirma on saanud tuule tiibadesse. Lisaks catering teenuse pakkumisele avasid nad hiljuti ka oma söögikoha. Täna ma söön esimest korda seda India pärast, et ma ise väga suur India fänn ei ole, aga ta on selline mõnus. Et hea tundub tervislik ka. Tässä on lavash kebabit tehdään, rull kebabit tehdään ja vieraan laitetaan ranskalaispernoita. Otse võidusamba külje alla on aga pesa teinud türklased. Nimeni on Hassan, olen tullut Suomesta tänne Tallinnan. Ja sit on nyt kulunut 4 kuukautta ja olen ollut tyytyväinen alkuun. Ning tööd jagub kõigile. 2 Turkista, 3 eestiläistä. Nad on hästi toredad ja lahked inimesed. Mulle väga meeldib see. Paremat kohta ei saaks ollagi. Okay, my name is Zhao Jun. I'm come from China. I studied here in Estonia Music Academy. My major is piano. I just graduated my master degree this year. And that's all. The Estonian people are more warmer inside and the environment is very good. I enjoy this moment here. Tantsutreener Žene on elanud Eestis 5 aastat, kuid keelt pole ta ära õppida viitsinud. Unfortunately, everyone wants to practice their English with me, so I'm not able to practice my Estonian with, other people. Kuid paraku on eestlaste usalduse võitmiseks kohaliku keeleoskus hädavajalik. Kui sa lähed Pariisi, siis on elementaarne, et sa kohvikus ütled bonjour. Eks, kui sa lahkud, ütled au revoir. Kui sa lähed Berliini, siis sa ütled mitte thank you või thanks, vaid ütled, et vielen dank. Kui üldse kedagi võtta, siis need peaks olema nii-öelda estofiilid ja tipptasemel spetsialistid. Aga selliste inimeste hulk kogu maailmaski on võrdlemisi väike. Et Eesti šanss on mitte korrata neid vigu, mida siis tegid Prantsusmaa ja Saksamaa ja Englismaa ja ka Skandinaavia riigid nüüd, et kes tõid sisse just tööjõudu sinna sellesse madalamasse otsa. Nii et ütleme, ühelt poolt oli see selline nagu majanduslik paratamatus, miks see võõrtööjõud sisse selline tuli, aga teiselt poolt nagu Merkeliga otse välja ütles, et see multikuldiga on kaput küll. Пускай приедут, но не работать не будут. Пожалуйста, примеров сколько угодно. Финляндия, Швеция, Голландия, где? Нигде они не работают. Они не работают никто. Азиатские ребята, африканцы, они не будут работать. Есть ли смысл выдавливать отсюда русских, чтобы привозить сюда тех, которые вообще просто чуждая культура, мусульманская культура, они вообще другой мир, другая галактика, это вообще совершенно другой мир. Ma ise elasin ka Londonis ja ma olen palju näinud need immigrante, eriti ei tahaks küll, et keegi tuleks siia. Milles on Eesti šanss on mitte korrata siis nüüd need Lääne-Euroopa riikide vigu, mitte lasta sisse seda madalama otsa tööjõudu, mitte anda neile, nagu Inglismaal nad elavad, see riik annab korteri, eks ju, ja annab neile kodakondsuse ja pensioni ja kõik need heaolu asjad, mida kohalik elanik on pidanud palehigis aastakümneid endale teenima, et seda ära õigustada. Et mitte tuua seda alumist otsa sisse, vaid tuua nüüd sisse seda ülemist otsa. Kuigi kaitsepolitsei sõnul on paremäärmuslikest rühmitustest Eestis järelvaid riismed, on meie vabariigis ka neid, kes peavad marurahvuslust maha vaikitud probleemiks. Lihtsalt nagu grupu aktiviste, kes peab nagu seda probleemiks, et Eestis neonatsism eksisteerib ja
ja sellest nagu välispoliitilistel põhjustel võib-olla eriti ei räägita. Kuidas sa nagu ütled nagu idanaabri kuuldes, et meil on tegelikult ka neid neonatse nagu see, milline see Vene propaganda on kindlasti nagu liialdatud ja absurdne, aga kindlasti see, kuidas nagu Eesti võimud nagu selle täiesti maha salgavad, on ka natukene mööda minu meelest. Kuna Ülase noortekeskuses toimub täna ettekanne neonatsismi ohust Eestis, kardavad liberaalid paremäärmuslaste rünnakut ning on kasutusele võtnud äärmuslikud turvameetmed. Kuid natse ei tule. Tuleb hoopis linnavolikogu liige ja noorsootöötaja Kojamees, et uurida, mis teoksil. Tere! Sooviks loengule tulla? Ei saa lasta sisse selliseid inimesi, kes me arvame, et võivad sellele inventaarile siin nagu kahju teha. Ma saan siis aru, et põhimõtteliselt ma ei saagi nagu siia tulla. Millise sõnumiga ma peaksin nüüd tagasi minema? Mis mõttes? Nagu sellise sõnumiga... Et ma ei ole nagu siia oodatud? Jah, et nagu sellisele üritusele hetkel ei ole testi vaadatud. Selge. Me ise oleme enamasti nagu vasakpoolsete vaadetega ja enamus meist on nagu anarhistid. Ja meie jaoks ongi nagu just nagu ühiskonnast nagu need valupunktid peale nagu nende ilmselgete probleemide nagu majandus ja nii edasi on ka just see nagu Eestis leviv selline üldine suhtumine, mis on nagu selline äärmiselt nagu parempoolne ja sellist marurahvuslust propageeriv. Noored liberaalid peavad ka Kojameest marurahvuslaseks ning linnavolinik sunnitakse taanduma. Võib-olla nende tausta ja ajaloo tundmine ei ole nagu kõik see nagu pädevam, eks ju, ja ma ei hakanud siin ka võib-olla viitama meie põhiseadusparagrahvile 12, eks ju, mis siis ütleb, et ei tohi nagu inimesi diskrimineerima nende poliitiliste vaadete järgi. Aga ma arvan, et see ei niisuguseks erandlikuks juhtumiks. Meil on praegu monoetniline riik. Selles ongi meie viga. Need on põhiseadus sisse kirjutatud. Ja see on ju lollus, vabandage, et ma ütlen nii põhiseaduse kohtus, aga see on rumalus. Kujutage ette, elab kolmandik mitte eestlasi ja riik on monoetniline, rahvusriik. Kes need kolmandik on siis? Aga 150 aastat tagasi juba oli selge, meie oma Tartu teadlased kindlaks teinud, et tegelikult kui jutt on assimilatsioonist, siis üks rahvas võib endasse assimileerida umbes 3-5% teissuguseid või teisi inimesi, teist kultuuri jäädes ise samasuguseks. Ja selles mõttes mul on täiesti arusaamatu praeguste poliitikute üleskutsed panna siin kõik teised inimesed, keda on umbes 25% või rohkem, sundkorras sisuliselt rääkima eesti keelt ja hakkama nii-öelda eestlasteks, milleks nad mitte kunagi ei saa. Ja mina võtaksin küll eeskuju siin Ritterschaftist või Rüütelkonnast, Balti sakslastest omal ajal, kellega me elasime kogu aeg kõrvuti, aga mitte kunagi koos. Mul on juba ammust ajast tundunud, et tegelikult eestlane ei olegi eriti huvitatud sellesse, et venelane õpiks selle eesti keele ära. Et see on umbes nii, nagu oli kusagil mingi ajalooline mälu sakslasega, et sakslased elasid oma elu seal mõisaaias ja mõisas ja mina omal põllul ja oma talus elasin teist elu ja selline mudel on üle äkki kandunud ka venelaste peale, et nendel olgu omad linnad, omad elud niimoodi, et ma saaksin, et ma ei taha kontakteeruda. Venelased, ma ei tea, õppigu eesti keel ära. Muidu on nad toredad, aga jah, õppigu eesti keel ära. Sest mina elan Eesti riigis ja minul on kehvemad šansid, kuna mina ei oska naabri keelt, kes umbes siia sisse rändab. Kui enne pronksiööd ma olin enamasti eestlaste poolel, välja arvatud kodakondsuse seadus on ju, kuigi nagu ma sain isegi aru paljudest asjadest, aga peale seda ma enam ei olnud. Et mina võin vabalt rääkida eesti keelt, minul võib vabalt olla kõiki neid eestlastest sõpru, aga minu vaated on ikkagi sellised, et need seadused on inimväärtuste ja inimõiguste vastased. Ja põhjused, miks need eesti venelased ja eestlased on nii erinevad, on ikkagi suhtumine Eestimaasse. Nii et kui õpilastelt küsiti, et kas sa tunned uhkust, et elad siin, siis need vahed eestlaste ja venelaste vahel on mäekõrgused. Kas Eesti on kõige parem koht elamiseks maailmas? Jällegi me näeme vähemus vene lapsi ja väga valdav osa Eesti rahvusest lapsi.
siis vastab jaatavalt. Nii et sõna otseses mõttes see armastus Eesti vastu, usk, et Eesti toimetab arukalt, et Eesti poliitiline süsteem toimib tõhusalt, on Eesti ja vene noortel tõesti must ja valge. Number vene noorte hulgas, kes tahavad ära minna ja kes absoluutselt ei näe ennast Eestis, on hullult suur. Почему у нас уезжают из Эстонии? Потому что здесь мало платят. Все уезжают в Финляндию. Тут работу сложно найти русскому человеку, потому что надо знать хорошо язык эстонский, а многие просто не в состоянии. Ну, как и я знаю там на уровне 9 классов в школе. Et kui küsida, et kas sa pead ennast eurooplaseks, siis vene noortest vähem vastab jaatavalt kui Eesti noortest. Nii et üldiselt nad on loomulikult positiivsed Euroopa suhtes, aga nad ei tunne ennast seal väga palju paremini. Ja see on nagu ka selline murekoht, et nad on mõnes mõttes jälle siuksed juurteta. Aga äkki on eestlaste tõrjuv suhtumine kõigesse, mis võõras, meile hoopis kasulik? Tänu sellise tõrjuvale ideoloogiale oleme me jäänud ellu, oleme säilitanud oma keele ja isegi haritud inimesi juhtub olema. Ei ole ühtegi Eesti pere, kellel kedagi ei ole Siberisse viidud, kedagi ei ole maha lastud, kellel keegi ei ole jäänud uppunud merre. Venelaste see suhtumine, see peab lihtsalt uus põlvkond peal kasvama, kelle vana ei saa jutusta neile, kuidas neid Siberisse saadeti. Ja ma usun, et see suhtumine venelastesse paikselt läheb täiesti normi. Kas eestlaste suhtumine tulevikus saab võõrastesse sama mustvalge olema? Seda elame ja näeme. Aga üks mis kindel, tänu üha halvenevale majanduslikule olukorrale võivad meist kõigist juba homme saada immigrandid. Mis küll teha, mina küll ei tea. Sa õudust hoian kinni pead, maksimaalselt inimparve piiravad mu armsat munamäge. Mõni on linnuga ja mõnel jook on sarves, aidake.